Salude a totus, bene bennios a su Telediàriu. Passato, presente e futuro, sempre protagonisti. Est sa frase isseperada pro su bintisesèsimu Cungressu Cunfederale de sa UIL de Nùgoro chi s'est faghende in Otzana. Un'atòbiu in intro de su sindacau chi, a pustis de sos cungressos de categoria, depet elèghere su segretàriu provinciale, gàrriga chi como est de Felicina Corda. Sa seletzione arribat in unu momentu difìtzile pro su territòriu de Nùgoro cun ritardos istòricos de isvilupu a sos cales s'annanghent sos problemas de una crisi mai connota prima. Una conzutura econòmica chi movet sa sotziedade cun s'ispopolamentu semper in crèschida e una economia chi est andende semper peus. A su cungressu at partecipadu Rocco Carannante, tesorieri natzionale e membru de sa segreteria, su segretàriu regionale Francesca Ticca e sos segretàrios de categoria. Ma bi fin peri sos rapresentantes de sas de sas organizatziones sindacales e datoriales. A pustis de aer costituidu sos vàrios ufìcios pro sa chistione congressuale, at abertu s'assemblea sa relata de sa segretària Felicina Corda chi est mòghia dae sa situatzione natzionale pro arribare a sa Sardigna dae annos e annos pro ch'essire dae sa crisi e cun semper prus pòberos. Lu testimònian sos milliones de oras de cassa integratzione e su territòriu de Nùgoro e Otzana patin de prus. Felicina Corda at ammentadu a sas istitutziones natzionales e regionales sas responsabilidades issoro. Su territòriu de Nùgoro mancat una programmatzione pro su benidore e pro àere su chi l'ispetat bi cheren gherras e cuntierras. At finas esaminadu sa situatzione econòmica sotziale de Nùgoro, dae su pùblicu a su privadu, sena si che ismentigare de su turismu de s'agroalimentare. Unu territòriu chi podet galu dare meda e chi est netzessàriu isfrutare pro mèdiu de progetos istratègicos che a cussu ammaniadu dae sos sindacados cunfederales paris a sa Confindustria e at abertu su contributu de àteros puru. Pro sa UIL su traballu e s'isvilupu sunt sas duas prioridades netzessàrias pro torrare a pònnere in motu unu territòriu chi at patidu meda. At tancadu faeddende de su sindacadu e de sos servìtzios de sa UIL de Nùgoro at postu a disponimentu de sos citadinos. Destinare unu millione de euro a sa Tasi a su finantziamentu de s'Universidade de Nùgoro est sa proposta fata dae su segretàriu tzitadinu de su PD, Francesco Manca, s'incras chi sa Regione at versadu sos fundos duamiza e doighi a s'Ateneu Nugoresu. Unu primu versamentu chi permitit de fagher torrare a traballare sos dipendentes de Ecotopia sena istipèndiu dae cabidanni de s'annu passadu e fagher torrare in àula istudentes e professores. Ma non bastat, ca s'Universidade Nugoresa sena un'interventu legislativu chi li garantit sos finantziamentos at a èssere semper a filu pende. E pro cussu su dirigente tzitadinu de su PD faghet custa proposta. Su gètidu in prus, istimadu in duos milliones de euros chi at a bènnere dae sa IUC e dae sa Tasi a manera particulare, iscriet Manca in una nota, tiat dèpere finantziare progetos istratègicos pro su territòriu, imbetzes de sighire sas milli ispìnnigas de su bilànciu comunale. Pro su segretàriu de su PD, est arribada s'ora de cunsiderare s'Universitade nugoresa dipendente dae Casteddu e comintzare pro primos a destinare risursas importantes pro unu investimentu chi oramai de medas annos si cunsiderat de importu mannu pro sa tzitade e pro sighire a èssere in su sistema regionale. Sighire a fàghere afidamentu in una regione chi oe est amiga ma cras chissai, presentende-nos cun un'investimentu de bintichimbemiza euros a s'annu est roba de macos a livellu polìticu. Segundu Manca, bisonzat chi sos nugoresos prima de totus mustren de bi crèdere a s'universidade e bi ponzan su dinari, finàntzien sa chirca, fràighen una prospetiva pro su benidore. Su Cussizu Comunale, mutidu a definire sas alìcuotas de s'imposta comunale ùnica noa e a pustis su bilànciu, sighit Manca, depet diventare su logu ue si faghet su dibàtitu subra de una chistione polìtica chi pertocat totu sos citadinos. Nùgoro non si podet prus permìtere de isetare, at bisonzu de issèperos atzudos pro torrare a s'apoderare de sa centralidade chi li deghet in una regione e in un'istadu chi dae annos mutzat prefeturas, ufìcios, provìntzias e sa democratzia de sos territòrios. Su PD est prontu a fàghere sa parte sua in su dibàtitu, concruit Manca, ischinde chi unu cambiamentu in sa chistione oramai est netzessàriu e sos giòvanos lu pedin a boghe manna. E como nos frimamus un'iscuta pro cussizos publicitàrios. Vuoi prepararti per l'estate? Iscriviti ora ai corsi di scuola di nuoto. Il Nuoto Club Nuoro ti insegna a nuotare. Sono aperte le preiscrizioni alla scuola nuoto 2014-2015. Bambini, ragazzi, adulti. Iscriviti entro il 31 maggio e riceverai in omaggio una tessera di 4 ingressi per la piscina estiva di Farcana. Nuota in famiglia. Genitori e figli insieme la domenica mattina da ottobre 2014. Nuoto libero la mattina dalle 7 e mezza in poi. Nuoto sincronizzato, avviamento e agonistica. Scopri le formule mix fra piscina, palestra, acqua gym, aerobica, slim belly. Buoni omaggio per farti conoscere le varie attività. Per info iscrizioni da lunedì al venerdì dalle 9 alle 20. Telefono 0784 23 07 74. A regola d'arte acconciature, il nostro nome è il nostro motto. Tuteliamo la bellezza e la salute dei tuoi capelli. Nei tagli e nelle colorazioni c'è la professionalità inconfondibile del marchio A Regola d'Arte. A Regola d'Arte, la vostra fiducia è la nostra forza. Fuit a unu postu de blocco de sos carabineris ch'est sena patente e faghet un'incidente stradale e ue morit un'automobilista. Disacatu custu manzanu in Monastir. Est mortu Giustino Poddesu, sessantaduos annos, e ferta sa muzere de chimbantasete. Arrestadu pro resistèntzia a pùblicu ufitziale e guida sena patente, ca non l'at mai leada, Nicola Bullita, trintabator annos de Monastir. Como su giòvanu est ricoveradu in s'ispidale Santu Zuanne de Deus, in Casteddu. Turista isolados in unu albergu a chimbe isteddos in localidade Valle de Lerica pro neghe de una temporada custu manzanu in Santa Teresa de Gaddura. Medas sos caminos blocados, sos pontes de cullegamentu chi che sunt istados tutados dae sos rios in prena pro s'abba chi est falada a trainos. Sas localidades prus corfidas cussa de Carresi e La Malchisana, a duos chilòmetros dae su tzentru, ue duas famìlias che sunt dèpias artziare a subra de sa domo in sa soletta pro si sarvare. A su logu sunt supridos sos pompieris e sas fortzas de s'òrdine. Sunt chimbe sos òrdines de custòdia cautelare eseguidos custu manzanu dae sos carabineris de sa Cumpagnia de Ìsili, chi dipendent dae su Cumandu Provinciale de Nùgoro, chi ch'at ispèrdidu una grefa chi dae su duamiza e ùndighi fit faghende cosas in Nurri e in sas biddas a fùrriu. At chircadu de arrobare un'òmine antzianu, l'ant ligadu in domo sua pro che li furare sas armas. Ant fatu minetzas a manu armada a pustis de brigas, ant isparadu a sas domos, ch'ant furadu armas e peri unu caddu. Sos arrestados sunt Alessandro Murgia, bintises annos, su fradile Gianni, trintanoe, e Alessio e Giuseppe Murgia, de bintitres annos, Mauro Pizzalis, issu puru de bintitres, e totus de Nurri. S'acusa est s'assòtziu a delìncuere pro reatos contra su patrimòniu a sa pessona e in matèrias de armas. Sas ordinàntzias emìtidas dae sa Procura de Casteddu sunt istadas eseguidas cun s'azudu de sos militares de s'Iscuadrone Catzadores de Sardigna, de su Nùcleu Cinòfilo, de sos Artificeris de Casteddu. Est istadu su PM Gilberto Ganassi a pedire sos provedimentos firmados dae su Gip Giampaolo Casula. In sas dies coladas in provìncia de Nùgoro est istadu fatu un'atòbiu pro analizare sa situatzione de sos traballadores in mobilidade in dèroga impreados in medas comunes de sa provìncia, in sa ASL e in sos assòtzios no profit. A sa riunione at partecipadu su presidente de sa Provìncia de Nùgoro Costantino Tidu, sos rapresentantes de sos sindacados e sos sìndigos de sos comunes interessados, sos rapresentantes de sa ASL e de sos assòtzios. De medas annos, medas traballadores chi lean sos ammortizadores sociales e faghent traballos de utilidade pùblica, at naradu s'assessore a su traballu Claudia Simula. S'acordu sutascritu in Regione in printzìpiu de annu proroghiat s'impreu de sos triballadores finas a su trinta de làmpadas de cust'annu e duncas semus a s'agabu de sa pròroga e no amus noas subra un'àtera pròroga. Pro s'assessore Simula bisonzat de faeddare cun s'assessore a su traballu de sa Regione pro poder agatare sa manera de fagher un'àtera proposta chi est netzessària, at sighiu a narrer s'assessora, in unu territòriu chi est connoschende una crisi niedda. S'assessore Simula at pedidu un'atòbiu urgente a s'assessore regionale a su traballu Virginia Mura. Cussu chi celebramos oe est unu fatu ispantosu, dae un'impiantu betzu si colat a una moda noa de isvilupu pro mèdiu de sa chìmica birde. A lu nàrrere est istadu su ministru de s'Ambiente Gianluca Galletti inaugurande s'istabilimentu Matrica, chi at postu a cùrrere chentuotanta milliones de euros e chi est s'unione de sas impresas Novamonte e de sa controllada Eni Versailles in Portu Turres pro produire materiale pro sa chìmica birde. A sa cerimònia at leadu parte su sìndigu de Purtu Torres Beniaminu Scarpa, su presidente de sa Provìncia Alessandra Giudici, su presidente de su Cussizu regionale Gianfranco Ganau e sos assessores de s'Indùstria Maria Grazia Piras e de s'Ambiente Donatella Spano. E como nos frimmamus un'ater'iscuta pro cussizos publicitàrios. In una bidda comente a Nùgoro, chi ischimus totu e totus, chi azudamus sos amicos, iube semus sa pàtria 'e sa balentia, ma iube in Nùgoro non donamus su sàmbene pro chie nd'at bisonzu, sa balentia ponìmala pro azudare sos àteros. Dona il sangue, avrai in cambio un sorriso. Diventa donatore abituale. Iscriviti all'Avis Comunale di Nuoro. Pro una die fora dae sa festa de su Redentore su Monte Ortobene s'est torradu a prenare de zente chi domìniga at detzisu che a tempos colados de andare a si colare una bella die. E tocat de torrare gràtzias pro custu a su Comitadu Monte Ortobene Ultima Spiaggia presididu dae Antonio Costa chi at promòvidu sa de duas editziones de sa manifestatzione A su connotu pro su Monte. Unu programma de eventos religiosos, culturales e musicales pro torrare a bida su Monte Ortobene, pro fàghere a manera chi sa zente torret a cunsiderare su monte comente su mare de sos nugoresos, prima chi sos mudamentos sociales ed econòmicos de sa segunda guerra lis aeret fatu iscobèrrere sas vacàntzias in su mare. Eris in su monte fin medas sos nugoresos chi prima s'an intesu sa missa narada dae Don Salvatore Floris in sa crèsia de Nostra Signora de su Monte e a pustis an partecipadu a sas esibitziones musicales de su coro Nugoro Amada e de su coro alpinu de sa SAT. Unu progetu pro torrare a bida su monte duncas, chi biet in prima fila non petzi su comitadu ma finas s'APAN cun sa dirigèntzia sua. Sa punna est cussa de che cumbinchere s'amministratzione comunale a torrare a pònnere su monte comente su centru de s'economia, sa cultura e sa religione pro sos nugoresos. In s'ìnteri pro totu s'istiu cada domìniga s'at a nàrrere sa missa. S'àteru apuntamentu como est pro su deghennoe de trìulas cun su cuntzertu de Piero Marras chi at a presentare s'ùrtimu traballu sou. Su tres de austu s'at a concruire sa manifestatzione A su connotu pro su monte, cun totu sas famìlias nugoresas chi an a artziare a mandigare cun su màndigu giutu dae domo, an a iscurtare mùsicas traditzionales e an a torrare a si iscobèrrere su buscu e sas bellesas de su monte. In fines, in atonzu s'at a fàghere sa premiatzione de sas iscolas dedicadu a Antonello Mele, unu de sos sòtzios fundatores de su comitadu, mortu dae pagu. E custa pro custu sero puru fit s'ùrtima noa. Bos saludo, adiosu a totus.